The important thing is that there must be water available for cultivation. Where there is life, there must be water. Where there is no water, human beings cannot subsist. Where there is no electricity, human beings can still exist. But where there is no water, human beings could not survive. The royal speech of His Majesty the King, granted on March 17, 1986. The Office of the Royal Development Projects Board, or RDPB, has documented countless royal development projects kind-heartedly initiated by His Majesty the King since his accession to the throne. The aforementioned royal speech, which His Majesty the King learned about the water shortage problem that inflicted the agricultural occupation of the poor rural people, evidently confirms the arduous efforts of His Majesty in making constant visits to observe the well-being of his subjects in different parts of the country. The rural people were not only troubled by the lack of water for consumption, but they were also faced with repeated drought during the dry season and disastrous floods during the period of excess water. Water inundated the lands and created water pollution. The ill-fated rural people suffer from such vicious cycle incessantly. Because of the sufferings that His Majesty's poor subjects had to encounter, His Majesty the King was then more interested in projects related to water source development than any other types of projects. His Majesty thus devoted tremendous amount of time to conduct studies regarding the development and management of water resources in order to provide the rural people with water for consumption and agriculture. His Majesty the King upholds a policy for the development of water source, which stressed that the local people participate at the beginning of the construction of the water source development project. His Majesty required their involvement starting from the willingness to give up their lands for the construction of the water sources and the assistance during every step of the project implementation, including monitoring and maintaining such construction structures. One of the royal-initiated water source development projects, which illustrated the ingenuity of His Majesty the King, is the royal rain theory, which could regulate the desired direction and target area for precipitation. The royal rain theory, therefore, helps alleviate the problem with dry spells and lack of water to support agricultural activities. His Majesty's inventiveness is a typical character hardly to be matched. Reservoir projects have also been initiated for water retention by constructing dams between valleys or hills to collect water flowing from water channels or natural streams. The water retained can be used when the natural water sources like streams or creeks dry up at the same time, helps create moisture to the area and enhance the richness of underground water sources. ในนี้ว่าแรกเริ่มเดิมทีมันเป็นคลองมาแยกมาจากแม่น้ำป่าสักนะพอน้ำขึ้นมาก็ท่วมพอน้ำลงไปก็แห้งผมก็นั่งคิดดูว่าจะทำยังไงดีมันนึกถึงว่ากระมังเราใส่น้ำนะพอล้นลงไปในกระมังก็เหลือก็เลยคิดทำทำนบตรงนี้ทีนี้ทำแล้วก็พังครั้งสุดท้ายก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยพึ่งบารมีครับเลยทำหนังสือกราบบังคมทูลขอเงินมาทำเนี่ยแล้วก็ท่านก็ให้คนมาดูนะขอไป200,000ท่านก็ให้งบมา2 ล้านเศษก็เลยทำมาจุดประสงค์ว่าจะทำผักฤดูแล้งเลยก็เป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำพออยู่มาน้ำมันเยอะก็เลยทำขยายมาเป็นไร่นาส่วนผสมเป็นนาปลางนาอะไรได้ดีชาวบ้านทุกคนก็รู้สึกซาบซึ้งมากในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้พอมีอ่างเนี่ยก็เลยทำส่วนผสมตามพระราชดำริของท่านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็รู้สึกว่าจะได้ผลดีรู้สึกว่าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของท่านเป็นอย่างมากที่ให้ความฝันเป็นจริง
The weir is another project which His Majesty the King introduced, involving a structure which obstructs the flow of water current in cultivation areas located on grounds higher than the creeks. It acts as a vehicle for helping to increase the level of blocked water to be high enough so that it can be diverted into natural canals or water delivery canals that would support other agricultural areas. As His Majesty designed the construction of the weirs to be considerably high as well as long, therefore, when there is oversupply of water in the area, water can then be effectively drained across the weirs. The royal projects related to water source management also include floodgates, which are structures set in a large water channel and used to bar water during heavy current flows and drain water out during dry periods. Floodgates also helped prevent salt water from overflowing into the cultivation areas. As for the lands which have no natural water sources, His Majesty suggested having a pond under the new theory farming practice, which will retain rainwater to solve the repeated drought problems. The function here is to release water from a reservoir into the artificial pond, which villagers use to keep water during dry periods. For some years that are very dry and water in the reservoir is depleted, water can be drawn from the dam to replenish the small farm ponds. Water diversion tunnel is another water management technique which stores water for usage during the dry season. If there is ample water, then the collected water can be shared with other vicinities that do not have reserved water sources for cultivation. There have been many methods for management of water sources which have been initiated by His Majesty the King out of the compassion and concern for the well-being of his subjects to ensure that they have enough water for drinking, daily uses, and agricultural purposes. Dams are another type of water source which has many useful purposes. It can collect rainwater at great capacity, prevent and mitigate flood damages for the people living near the areas, as well as Bangkok, and slowly drain water to support various uses during the dry periods. ถ้าไม่ได้ตั้งเขื่อนนี่ก็น้ำมันท่วมนาหมดทุกปีเลยในหลวงเข้าดำริให้ตั้งเขื่อนทดน้ำขึ้นก็มีประโยชน์ไม่น้ำไม่ท่วมนาต่อไปนี้ก็ชาวบ้านก็ได้กินข้าวดีอะไรดีอย่างถ้าหน้าแล้งค่ะเราก็จะมีน้ำไว้เก็บกักไว้ใช้ได้ตลอดไปอะค่ะไว้ทำพวกเกษตรกรรมอะไรเงี้ยได้ตลอดเลยค่ะก็คือสร้างความปราบปลื้มปิติให้กับชาวบ้านแล้วก็ราษฎรทุกๆคนเลยค่ะ Floods are sometimes caused by the inefficiency of the drainage systems in the canals. His Majesty the King thus granted a royal initiative on water course improvement. This is done by excavating the canal bed, smoothing the eroded banks, getting rid of weeds and impediments, and digging straight water courses, all of which so water can flow more efficiently. The construction of dikes were done by increasing the height of the bank of the canals so that it prevents water from flooding various agricultural zones as well as Bangkok and the metropolitan areas. โครงการแก้มลิงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะฮะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของน้ำแห้งและก็น้ำท่วมเป็นหลักเวลาลิงจะกินกล้วยนี่ฮะบางทีปอกเปลือกเสร็จแล้วก็เอากล้วยนี่ไปเก็บไว้ในแก้มทั้งหวีเลยสามารถเก็บไว้ได้นะฮะแล้วหลังจากนั้นแล้วค่อยๆที่จะย่อยลงไปสู่กระเพาะของลิงผมเข้าใจว่าพระองค์ท่านก็ทรงศึกษาจากพฤติกรรมต่างๆพวกนี้ก็เห็นว่าเช่นเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะหน้าน้ำนี่ฮะน้ำลงมาแรงถ้าเกิดว่าเรามีที่ลุ่มอยู่ที่หนึ่ง
สามารถที่พร่องน้ำไปส่วนหนึ่งแล้วก็จะเก็บน้ำจากทางด้านทางเหนือนี้ไปได้นะฮะอันนี้ก็จะทำให้น้ำนั้นนะเก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่ไหลลงสู่พื้นที่ชุมชนหรือว่าพื้นที่ที่กลัวว่ายังมีน้ำอยู่ต่างๆพวกนี้อันนี้ก็คือหลักที่เป็นอยู่พอหลังจากนั้นแล้วพอน้ำทางใต้ลดลงก็ถึงจะปล่อยน้ำจากแก้มลิงหรือว่าจากที่ลุ่มนี้ลงไปน้ำมันก็จะหายท่วมสิ่งที่เป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งของแก้มลิงคือหน้าแล้งหรือว่าหน้าน้ำไม่มีต่างๆพวกนี้ถ้าเราเก็บน้ำไว้ในส่วนนี้ก็สามารถเอาน้ำไปใช้เพื่อการเกษตรเพื่อการอุปโภคบริโภคได้ Wastewater is another problem which His Majesty the King is deeply concerned about, and if the issue is not immediately solved, environmental problems would aggravate. His Majesty therefore initiated various projects to manage and treat wastewater. They consist of using good quality water to dilute the wastewater in the canals of Bangkok, using the natural water filtration method, which is implying water hyacinth to absorb pollutions and toxins, the use of mechanical aerators to increase oxygen in the water and draw oxygen naturally available from aquatic plants and algae, the construction of a pond to trap suspended matters, and planting Egyptian papyrus to reduce foul smells, as well as water hyacinth to absorb heavy metals and other pollutions, and the usage of the Chaipatana aerators, the prototype floating mechanical surface aerator, to oxygenate the water and treat polluted water. Therefore, if the aforementioned natural methods and technology can be integrated effectively, then polluted water would be treated and become good, clean water, according to the wish of His Majesty the King, who is regarded as the philosopher of water. จะเห็นได้ชัดว่าพระองค์ท่านนี้ทำงานหนักมากตั้งแต่การศึกษาในพระราชวังเองเกี่ยวกับระบบฐานข้อมูลต่างๆจากแผนที่จากการที่สำนักงานกปร.เองทูลเกล้าถวายรายงานขึ้นไปการแก้ไขนั้นตามหลักข้อมูลออกมาเป็นทิศทางแบบนี้ยังไม่พอพระองค์ท่านยังส่งลงในพื้นที่เพื่อทอดพระเนตรสภาพพื้นที่จริงและก็ยังถามชาวบ้านราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ว่าสภาพเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมแล้วก็เมื่อถูกต้องแล้วต้องการแก้ไขปัญหาแบบนี้เห็นด้วยไหมเมื่อพิจารณาเห็นด้วยแล้วถึงจะมีการพระราชทานแนวพระราชดำริออกมาเวลาส่งงานก็ไปเกือบทั่วทั้งประเทศไม่ได้คิดว่าเป็นศาสนานั้นเป็นชนชาตินั้นชาตินี้ซึ่งไม่เลือกชั้นวรรณะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับและอีกอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือว่าการวางพระองค์ท่านนะฮะพระองค์ท่านไม่ได้เคยถือตัวเลยว่าการที่จะเข้าเฝ้าหรือว่าการที่พระองค์ท่านจะไปถามใครนั้นบางทีลุงยังถอดเสื้อทำงานอยู่เลยอย่างนี้นะฮะก็พระองค์ท่านก็ยังมีความรู้สึกว่าอันนี้เราอาจจะได้ข้อมูลที่แท้จริงมากกว่าก็เห็นได้ชัดว่าเรื่องของการถ่อมตนเรื่องของการที่ได้แก้ไขปัญหาในพื้นที่ที่แท้จริงถูกต้องและสอดคล้องเพื่อนำไปสู่โครงการพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่สอดคล้องกับความต้องการเพื่อความยั่งยืนของการใช้ประโยชน์ของโครงการนั้นๆตลอดไป The sufferings of the villagers have been resolved owing to the benevolence and compassion of His Majesty the King. He rendered assistance to alleviate the situation of water shortage for agricultural and consumption purposes, provided the people with proper occupation in order to generate reliable income so they can become self-reliant, and solve the problems of flood, which seems to get worse and worse every year. The construction of large reservoirs has also become a tourist attraction, recreational area, and a valuable public learning center. As water is life, therefore,
The Thai people, under the aegis of the compassionate King Bhumibol Adulyadej, should feel in debt to the benevolence of the king for providing reliable and sustainable water sources to everyone living in all parts of the country, no matter near or far.